Good morning buhi, mata na kamo. Aldaw na Biyernes kitangwan, Disyembre 27, 2024. Limang turog na sana, bagong taon 2025 na. Trending one sa Buhi Forum Facebook Community Group, ana inheras na post ni Konsehal Cathy Martinez. Kasuudma ana apon, mananangad sa maribok na open muffler o tambutso. Sigun kay Martinez, nakikiusip iya sa mga motorcycle riders na agko-open muffler na mairak man sira sa mga agin ag senior citizen. Respeto man na piayat, agpigibo na kunong drag race ana sitio hinulid sa barangay Lourdes. Ading nasabi ng post niya ding pa-champion ang konsehala, nakagatos ning 126 na reaksyones ag 56 na komentos gikan sa mga miyembros niya na Buhi Forum. Basado sa komentos niya ng mga netizens, baga sa naman palan sa inulid nangyayari ading paubot-ubot ning malapulong na tambutso pati na palan sa ibang barangay pa. Ninhuli niya di, pinag-shoutout niya na Buhi Forum ana Buhi PNP na implementar ang lay kontra sa maribok na tambutso. Makali sa 2 oras poon kaso maipost ading issue sa Buhi Forum, nagpost man ana Facebook page niya na Buhi PNP, ag inheras man adi sa Buhi Forum. Sigun sa Buhi Police, babala sa may mga open noisy muffler. Ang kapulisan ng Buhi Municipal Police Station ay hindi titigil na hulihin ang mga may-ari ng motorsiklo na may maiingay na tambutso. Penalty for violating the LTO National Sound Level Standard. 5,000 pesos unauthorized improper use of accessories, devices, equipment, and parts. Impounding and mandatory replacement of exhaust pipes right in the impounding area. Mientras tanto, aguman ordinansa ang nabanwaan na ipinagibawal ang naunuman na forma ning drag racing sa banwaan na Buhi. Ading nasabi ng ordinansa pinanday ni dating konsehal Christian Echepare. Mga kabuhinan kong motorista, simple man sana apiayat ni Konsehal Martinez ag iba pang mga netizens. Respeto ag isusugad, urog na sa mga senior, mga kaaginan ag agko mga pimate. Magtinatawan tabi kita. Tanganing mamantener ang nakatuninungan, kauswagan ag kauyayan niya na sa ato na payabang banwaan na Buhi, magsunod kita sa mga lay ag ordinansa. Ako sa inyong abang lingkod, Ting Villadares. Good morning, Buhi. Mata na kamo!